Ok, mir si rem live. Häerzlech wëllkomm zeréck bei Animal Crossing New Horizons. Mir hunn haut jo eng Wëlles, mir wëllen, also basically ech wëll eng nei Strooss bauen. Also mir kënne lo de ganz Zäit bei den Nook sou Haiserkits siche goen an déi setze mer op eng bestëmmt Plaz, déi ech gëschter Owend scho preparéiert hunn. An jo, dat Ganzt, denken ech, wäert haut klappen. Iwwerens, ech krut och, oder ech sinn drop opmierksam gemat ginn, dass dat Ganzt mat dem Terraforming an esou réischt nom KK méiglech ass. Dat heescht, réischt wa mer d'Story fäerdeg hunn, kënne mer eis un esou Saachen erunwagen. Dat heescht, jo, also. Wonnert Iech net wann d'Melinda dat ni uschwätzt. Op jiddefalls maan ech lo weiter mat den Haiser. Do kann ee lo souvill Haiser, ech weess net wéivill et méiglech ass, dohinner setzen an jo, Moment just déi Musek kuerz aus. Ah dat ass schrecklech, also iergendwéi nervt dat och e bësse gell. Iwwregens wat gëschter och mer ee gesot huet, Dir kënnt elo är Bréifkëscht, wann der déi drëtt Ausbaustuf hutt, kënnt der är Bréifkëscht duerch d'ganz Insel huelen, vum Haus fort an einfach egal wou hinstellen, wou der grad Bock hutt. Zum Beispill heihinner. Jo, da kënnt der do är Post siche goen. Fir déi, déi dat net wossten, witzegt Feature. Ja. Äh, de Radio wollt ech zwar lo net forthuelen, mee okay. Ech hunn de Moie scho bësse gespillt, bëssen d'Virbereedunge gemat, ne? An, ähm, ja, folgendes maache mer. Mir gi lo gläich dohinner, wou d'Baustell ass. Ech wëll iech just d'Haus eng Kéier kuerz weisen, ne? De bloen Daach. Mir kënne lo och Saache veränneren un eisem Haus, sot den Nuck eis. Dat hänkt och dovun aus, wéi grouss d'Haus ass. Also ech denken, mir kënnen d'Dieren an den Daach änneren, d'Faarf an esou. Dëse Sall krute mer bäi. Ech hunn hei och schonn e bëssen ëmgebaut an e bëssen ugepasst. An dëse Raum krute mer bäi. Steet de Moment net vill do. Ech krut nach zwee Geschenker, eemol dat Kalimba hei vun der Akademie an de Pianohocker vum Knuspi. Jo, a méi ass heibannen och elo nach net. Domat beschäftege mer eis och déi nächst Zäit. Mee mir hu lo Wichteges ze dinn, an zwar muss déi déi Strooss gebaut ginn, dass mer genuch Villager kënnen alueden. Iwwregens, wann ech lo op Insele reesen, Kann ech do och rem Villager rekrutéieren? Ech war gëschter zwee Insele mer ukucken, mee do war näischt gescheits dobäi. Sou, wat ech awer ganz gär géif kucken, mir ginn och bei, also mir ginn souwisou bei den Tom Nook, mir mussen. Hunn ech och Geld dobäi? Jo. Stell deng Bréifkëscht mol rem heihinner. Sou wéi se wor. Geet dat elo net méi? Äh, okay. Ass dat well de Radio am Wee ass? Nee, oder? Okay, anscheinend passt meng Bréifkëscht net méi dohinner. Ja, anscheinend passt meng Bréifkëscht net méi. Op seng Standardplaz, ausser dat wat Standardplaz, keng Ahnung. Op jiddefalls jo. Déi kënnt der egal wou histellen. Äh, ehe mer bei den Tom Nook ginn, weisen ech iech kuerz, mëttlerweil triggert äh, d'Schwëster hei. Gëschter huet et schonn ugefaangen mat bësse quatschen. Et geet e bëssen ëm äh, d'Mina, also déi drëtt Schwëster, déi och hei an der Schneiderei geschafft huet, dann sech awer jo selbststänneg gemat huet mat enger Design Label an esou. Jo ech denke mir schwätze mol kuerz mat him an da kucke mer mol wat en nach sou zielt. Ah ok, also si schwätze bësse vun New Leaf, respektiv vun nach vill vill méi fréier. Et gëtt keng Versioun an där d'Mina an der Schnëdderei geschafft huet, dat heescht dat ass alles nach vill méi fréier. Och am alleréischten Deel ass d'Mina mol ni erwähnt ginn, oder ni wierklech erwähnt ginn. Si existéiert zwar am Spill. Mengen ech lo mol. Kann zwar sinn dass ech mech ieren, nee a City Folk ass et déi éischt Kéier mengen ech virkomm. Deemools huet een de grousse Buttek, also déi héchste Stuff vum Buttek ausgebaut an hatt war dann uewen iergendwéi d'Designerin. Spéider ass dat dann d'Grazia ginn. Ja. Also wéi gesot, also dat zielt elo ëmmer méi all Dag wou mer hei sinn. Mir mussen natierlech och all Dag mat him schwätzen, ne, soss gëtt déi ganz Quest mengen ech reset. Äh, lol, dat si sou, ah, Vampirkostümer. Gesinn an sech déck cool aus. Ja, déi Box hat mer och schon. Sou eng ganz kuerz Box. Heh, sou Muskelkostüm, what the fuck. Blackstar säin ass och derbäi. Splatoon-Helmer. An, ah nee, ech hassen déi do Schong. Oh Gott, ech hassen dat do. Ech hunn dat hei leien an, ah nee, ech kann dat net undoen. Déi Stiwwel si cool, well déi sou, sou getéint sinn. Awer och nëmmen déi schwaarz. Stahlkappenschuhen, also dat si Schaffschong. Jo, ganz ok. Brauch ech awer elo näischt vun. Ah, wat ech iech vergiess hunn ze soen, de Lumois ass och hei a menger Stad an jo, ech hu lo nëmmen 3 Barchen déi ech him kéint ginn. Ech wollt am Fong meng Schnappschildkröt ewech ginn, mee ech hu keng méi geaangelt an déi tauchen och réischt owends ab 6 Auer oder sou op am Floss an jo, ech hu leider nëmmen déi zwee hei. Dat heescht, jo, haut gi mer him halt wahrscheinlech nëmmen déi Barchen do mat. Mee mol kucken, wat en eis zielt. Dir gesitt schonn, hei ass d'Baustellplaz. Hei hunn ech e bëssen eppes virbereet. Hei kënnt déi nei Strooss hin mat den neien Haiser. Hoffe mer, et passen der genuch dohinner. An da musse mer déi nächst Deeg halt Bewohner uwierben. Do hunn ech och schonn eng Idee wee mer alles huelen an ech hätt déck Bock och en zimlech seltenen ze kréien, nämlech een deen eenzegaarteg ass, mee ob mer dee fannen, mol kucken. Sou, do ass näischt dran, da schwätze mer elo mol mam Tom Nook. Hallo Black, willkommen bei der Bauberatung. Äh, ech kucke just mol Eigenheimberatung. Sollen wir über dein Haus reden? Worum geht es? Ich will renovieren, umziehen, anbauen. Ja, anbauen ass jo, ja, renovieren, wat heescht dat dann? Wie können wir das Äußere deines Hauses anpassen? Wenn du jetzt den Auftrag erteilst, ist morgen früh alles fertig. Bist du interessiert? Ja, nee, direkt lo net. Dat kucke mer eis eng aner Kéier un. Ech weess net genau, wat en domat mengt. En ännert einfach d'Haus e bëssen ëm. Awer e bësse random, ne? Ja, okay. Infrastruktur. Mir musse erëm Grundstückkauf man. Fir 10.000 Sternis. Iwwregens dat Haus, wou ech dohannen scho gebaut hunn, ass nach net gebaut ginn, well ech nach ëmmer kee Villager rekrutéiert hunn. Wéi gesot, ech war gëschter op zwou Inselen an do waren zwee Stéck, déi hunn net gepasst. Mir hate jo d'Idee, do e Bier ranplënneren ze loossen, mee leider hunn ech bis elo nach kee fonnt. Ass awer och net schlëmm. Wat mir elo man ass de Lumios besichen, de Musée besichen an hei dat Haus bauen. An dat soll hei sou ugebaut ginn. Okay, dat ass emol e bësse méi rof, sou. Dat ass dann, ja, den Drot ass nämlech d'markéiert Grenz. Nëmme sou méiglech. Passt awer och an de Steen eran. Ech denken dat maa mer dann. Ja, dat ass ok. Mir baue lo e puer Haiser heihinner. An ech weisen iech direkt, hei kënnt eng Trap hin, déi bei de Musée féiert. Dofir hunn ech dat e bëssen ofgespaart, fir mer dat ze markéieren. So, an lo gi mer eis en neit Kit sichen. Den Lumois hunn ech e Moien am Norden do gesinn. Mol kucken, ob en nach ëmmer do ass. Ja, lo kënne mer dauernd sou e Baukit heihinner siche kommen. Grundstückverkauf. Ja, also ech weess net wéivill Haiser mer kënne bauen, mee mir musse souwisou. Mir brauchen nämlech Awunner fir déi Stären do an d'Lut ze kréien. An den Dekor, ja dat geet vu ganz alleng. Do hunn ech och schonn zimmlech cool Iddien. War och schonn an anere Stied Inspiratioun sichen. Besonnesch Shoutout geet hei un Tide Tom, deen esou en Open Air Dinner gemat huet, mega cool. Mee och anerer wéi de Bauske hunn mega gäil Saache gebaut. An ech géif mengen, bauen ech dat Haus lo direkt uneneen? Ech denken da passt och genuch heihin. Ech wëll hei esou vill Haiser wéi méiglech hiknuppen. Ah, dat ass zum Beispill ze no un engem Bauwerk drun. Ah nee, dat ass eng Etage ze héich. Dat ass déi richteg Plaz. Elo testen ech just, ob ee wierklech net sou no kann dru goen. Ah, okay. Dat heescht hei. Ja. D'Fro ass, wéivill passen dann elo nach dohinner? Jo, ass ok. Mir kënnt jo ëmmer erëm réckelen, och wann dat e bëssen eppes kascht. Mee bon, ass jo net sou wëll. Sou, ech gesinn, do geet héchstens vläicht elo nach eent hin. An ech denken, mer maachen et sou, dass dat hei Haus halt einfach kee Gaart huet. An déi hei zwee Haiser, déi stelle elo nach eent heihinner. Ja, mol kucken. Mol kucken, wéi mer dat man. Muss ich sowieso lo kucken, wéi vill Haiser mer iwwerhaapt kënne setzen. Wéi vill Villager méiglech sinn. 12 Stéck vläicht? Ah, iwwerens, eng vun deenen zwee Insele wou ech gëschter wor, war eng Money Rock Insel. 100.000 Sternis hunn ech dovu matgeholl. Also schon ziemlech cool. Just dass ech déi net on Stream gecatcht hunn. Mee bon, et wäert wahrscheinlech net déi lescht sinn an trotzdem Money Rock Island seet mir elo perséinlech net sou zou. Do gëtt et dann besseres wéi d'Tarantula Insel, ne? Ja, wéi man mer et lo hei? Hm. Ja, entweder sou. Ah, anescht geet et och net, gesinn ech grad, ne? Obwuel, dach, dat giff och nach goen. Méi no do geet awer net, ne? ze nah am Ufer. Ja, wéi maache mer dat elo? Soss hunn déi Haiser einfach esou e Virdergaart oder hannesche Gaart. Hm. Bauen ech en hei un de Floss run an d'Strooss geet dann hei erop. Ech denken, dat ass méi schlau, ne? Ech denken, dat ass ok esou. Ok, huet en dat bei deenen aneren och gemat? Ech ka mech net méi drun erënneren. Dee kritt wahrscheinlech hei esou e Bam higeklatscht. Ah, hei kënnt eng Strooss duerch, déi hei halt iergendwéi nach do Richtung Campingplaz geet. Do baue mer jo souwisou d'Trap erop. Ech gi elo mol kucken, ob den Nook eis nach en Haus ausdeelt. An da fanne mer och fir dat eng Plaz. Ah, an wat ech nach muss man, an och am An behalen, Drüwepräisser. Moien hat ech näischt Déckes, ech meng 86, 87 hat ech. Da kucke mer elo mol, wat mer mëttes hunn. 83, ja. Okay, also es schwankt sou hin an hier. Laut dem Algorithmus kréien ech och maximal 220 raus dës Woch. Also wahrscheinlech keng lucky week. Mee bon, ech hunn iech jo scho gëschter gesot, dass déi Algorithmusser do gefillt all Dag changéieren. All Dag huet en aneren Recht. A vun dohier, jo, verloossen ech mech net esou vill un déi Rechnung, mee kucke wat d'Leit sou hunn. D'Gebot gëllt ëmmer nach, jo, 180 wär ech zefridden. Drübe fir 180 ze verkafen. Ech gesinn e Ballongsschiet. War dat lo Dekor do? Anscheinend, okay. Ja, schéint sou. Okay. Raumen ech och nach wech. Ah, Merde. War mol. Mir wollten nach e Kit kafen, genau. Dee kënnt zwar lo ganz wech anescht hin, well do an déi Strooss passt dee jo net méi. Hm. Hallo, Nook? Ech reesen och mat Äerch lo nach op eng Insel. Einfach fir ze kucken, wéi Villager mer do hunn, ob mer do ee rekrutéieren oder net. Ah, kuck, mir kënne keen Haus méi bauen, mee ech géif gär en Aufgang bauen. Ech wéll gären en Aufgang bauen. Yes, genau. Mir wëllen e Wee bei de Musée schafen. An ech denke fir de Musée, am Fong giff dat do och passen, esou e bësse méi modern. Holzen Trap wär och net schlecht, mee dat giff ech éischter fir de Camping huelen. De Musée kritt e bëssen eppes, la classe dat dunn och leider net. Ech géif denken de Musée kritt, vun deem wat mer hei ausziele kënnen, déi Steintreppe, oder? Jo, ech denken dat ass dat Bescht. Dat funktionéiert och sou wéi an New Leaf lo. Mir bauen dat an dann, Moment, hä? Ja, okay, mir hunn et. Mir bauen dat an da musse mer halt Spende sammelen, dass dat Ganzt gebaut gëtt. Dat ass net anescht wéi an New Leaf. Mir wäerten zwar de gréissten Deel do mussen aspenden, mee bon. Mir bezuelen souwisou fir alles, wat hei gebaut gëtt. An d'Idee ass hei zwee Träpplek ze bauen, wann dat méiglech ass. Ech muss mol elo kucken, wéi dat ausgesäit. Ech hu keng Ahnung, éierlech gesot. Ech teste lo mol einfach esou hei. Et wäert awer wahrscheinlech net goen. Ech waart, ech testen op dëser Säit. Was war do net Baustell mee Trap, jo. Jo, ech soe lo mol dozou, et ass net schlecht, mee ech géif ganz gären et an der Mëtt hunn. Et ass lo bëssen blöd, dass do deen Eck wech ass. Misst ee da e bëssen Terraforming bedreiwen. Ja, do geet et net. Naturméisseg ass et och net anescht méiglech. Mir soe mol einfach okay, mir brauchen eng Trap souwisou. Dann verrutscht dat do halt e bëssen. Hallo Black. Tom Nook hier. Ja, ja. Hast du eine gute Stelle für die Steintreppe gefunden? Ja. Wunderbar. Dann wird an Ort anstelle ein, sofort ein der Gyroid Spenden für den Bau sammeln. Wenn jeder Einwohner einen kleinen Beitrag leistet, kann der Bau im Handumdrehen beginnen. Wäre natürlich schön, wenn du selbst mit gutem Beispiel voran... Ja, mir bezuelen alles. Ja, okay. Hunn ech scho verstan. Merci, merci. Hätt den Tom Nook mer net misse soen. Äh, jo, dann ech sprange kuerz dorobber. Nëmme fir ze kucken, ähm, ja, de Wee ass dann e bësse verzunn. Dat heescht, hm, ja, hm. Mol kucke wéi mer dat man. Mir fanne schonn eng Léisung. Am schlëmmste Fall spéider ma mer hei Terraforming an da ginn halt zwou Trape rop. Gesinn ech lo nach net de Problem. Déi eng Trap steet jo elo scho mol net schlecht, déi aner kann een jo dann direkt dernieft bauen. Jo, ech denken dat ass ok. Kënnen et souwisou zu dësem Zäitpunkt net wierklech änneren. Elo gi mer kuerz bei de Lumoios oder Lumois, ech weess net méi wéi en heescht. Den ass hei mol iergendwou gewandert, wäert hoffentlech jo nach an der Stad sinn, denken awer schonn. Bis 5 Auer moies, ah do ass e schonn. Ja. Jo, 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 hier ist er wieder, euer lieber Biber Lomois. Oder Lomeus, keng Ahnung. CJ op Englesch iwwerens. Ah hier, deen huet sou eng Aufgab, ne? Oh ja, außerdem könnte ich dir Sammelfische organisieren. Sammelfische, wat? Jo, check mal das. Also wenn du bei mir einen Sammelfisch orderst, kriegst du ein schickes Mod. Ah, okay. Ja, okay. Ja, mir ginn him elo mol einfach de Barsch an da man mer seng Challenge do. Kréie mer einfach dat Barschmodell do. Hu mer da muer an der Bréifkëscht. Sou, ähm. Da kucke mer elo mol wéi seng Aufgab do funktionéiert. Dat ass e bëssen anescht wéi beim Draach. Draach huet nämlech sou eppes net, hien awer schonn. Heute musst du drei Minifische hintereinander fangen, ungefähr die Größe eines Paletten-Doktorfischs. Sobald du den Angelcheck gecheckt hast, Okay. Also 3 där Fëscher muss mer uneneen fëschen. Do ass scho mol e Minifisch, denken ech. Fëscht mer dee mol einfach. Keng Ahnung wat een dofir kritt. Kaulquappe Numero 1 meiner Minifisch-Serie. Insgesamt brauche ich drei hintereinander. Okay. Trëppele mer mol bësse ronderëm. Ja, de Gustav muss op seng Trap leider waarden. Ech denken net, dass ech zwou... Däerf een zwou... Ech, mir kucken dat. Ob een zwou Träppleken hannertenee baue kann, och wann déi eng nach net besteet. Do ass nach sou eppes Klenges. Ah, du Idiot. Springt mein Männchen einfach. Onnéideg. Ist dat och e Minifisch? Ja, ech denke schon, ne? Okay, nach een. An iergendeppes hunn ech Neies, Schéines gemaach. 5 Fësch gefaang, oder? Ja. Äh, mir ginn och nach eis Fossiler analyséieren. Ech hunn déi schonn ausgegruewen de Moien. An da reese mer nach op eng Insel. An dann ass de Part gutt gefëllt. Sou, dann do ass eise leschte Minifisch, I guess. Yes. Okay, mol kucken, wat mer dofir kréien. Boah, hei ass nach e fetten. Gëff mer lo keng Stabschildkröte. Nee, déi kënnen och net spawnen. Ass wahrscheinlech och rëm e Barsch. Ja. Déi spawne réischt den Owend. Ech probéieren awer nach eng ze fänken, dass mer nach eng hunn. Jo, huel einfach alles mat. Du bréngs jo gutt Geld an och Barschen kaschte bei deem relativ gutt. Mécht souguer net nëmmen 20 Prozent, mee en sëtzt souguer mengen ech 50 Prozent dorobber op all Fësch. Also kréie mer och déi Suen, déi mer elo ausginn hunn, e bësse ran. Nice. Yes, okay, dat, okay, elo kënne mer nach weiderhin ëmmer Fësch bei him verkafen. En ass elo nach bis 5 Auer moies do. A lo gi mer an de Musée. Bei den Eugen. An dann, jo, mol kucke wat fir Fossiler mer kréien. Ech fëlle meng Lëscht erëm aus, aktualiséieren déi. An da gi mer nach eng Insel eis ukucken an da si mer fäerdeg fir haut. Hoffentlech hu mer e gäilen Bewunner op der Insel, wann net dann, jo, halt leider net. Wär scho cool wann en décke Bier dohanne giff aplënneren. Sou, et schéint och lo net sou wéi wann dat richtegt Fossil do wär. Ech kucken zwar nach eng Kéier. Nee, also dat wat mir sichen ass net do, mee ech mengen ech kann engem Kolleg hëllefen. Nee, kann ech net. Sinn net déi richteg. Ok, looss mech déi kuerz ausfëllen. Ankylosaurus Schwanz hu mer erëm zweemol op Stock. Triceratops Torso hu mer och zweemol. Dee komesche Quetzal-Dingensbums hunn ech och zweemol elo. An Pachysaurus Vorderteil och zweemol. Okay. Das ist en Update. De 14.04. An dat Ganzt um 13 Auer. Voilà. Bitteschön. Alright. Ja, dat ass och d'Missioun, déi erëm getriggert huet. Ja, ech weess net, wat mat mengem, mäi Controller disconnect heiansdo e bëssen. Ech weess net, wourun dat läit. Dat ass warscheinlech d'Dockingstation, déi e bëssen ze waarm gëtt. Keng Ahnung. Ech plazéiere souwisou alles e bëssen ëm. Meng Dockingstation kënnt op mäi Pult, steet de Moment op mengem Tower. A mäi Pult gëtt ganz fräi, well ech jo mer nees mäin LPA-Studio ariichten an d'Return op Youtube man. Iergendwann. Sou, ähm, ja, hei kann ech den Drot lo rëm ofriichten. Dee wor nëmmen do fir mer ze markéieren, wou ech genau wat wollt hisetzen. Dat ass am Fong ganz okay lo sou. Dach. Hei kënnt dann dee Wee hin iergendwann. Mal kucke wéini. An hie kritt hei e Bam oder Blummen dohinner gesat. Ja, an bei him kënne mer elo spenden. Ech maache mol eng kleng Spende. Ja, dat ass via New Leaf. Do kann een halt elo esou vill Geld dran investéieren, wéi e wëll. Voilà. Muschele sammelen ech och an, déi musse mer och verkafen. Ass och eng Missioun. An da gi mer nach op eng schéin Insel. Vläicht fanne mer jo eng Fëscherinsel. Mol kucken. Weess ee jo ni. Mathias Veronese, Moien, ça va? Häerzlech wëllkomm am Stream. Deen hat ech haut an der Këscht, keng Ahnung wou deen hierkënnt, planzen ech awer iergendwou hin. Wäscheständer krut ech vun engem Bierger geschenkt. Sou. Ah ja, deen een huet och seng Kickeren nach do am Gaart stoen. Muss ech och nach iergendwéi veränneren. Ech weess och net, ech krut zweemol hannerteneen e Kicker aus deene Ballonen. Hä, ech hunn nach iergendeppes gutt gemat. Ah, warscheinlech Muschele verkaf. Moment. Muschelsammler. Ah, déck nice. Dat sinn eis 2000 Meile fir den Ticket elo. Ja, de Setzling setzen ech lo mol. Ah, dat ass en Nadelbaum, ne? Ah, ech ginn elo mol an mäi Schaf man. Do hu mer jo elo erëm genuch Plaz. De Wäscheständer stellen ech mer awer an d'Wunneng. Ech maache mer hei eng Wäschkichen, denken ech. Iergendeppes kréie mer schonn dohin. Sou, du kënns an d'Lager. Dat huelen ech mol mat. Dat kann ee jo ëmmer ersetzen. Geld kënnt am Fong an de Geldbeutel. Sou. Steen ins Lager. An déi eenzel Fossiler och. Sou, an da fléie mer op eng Insel. Als lescht Etapp vum heutege Stream. Da kucke mer mol, wou mer hikommen. Déi Deko knuppen ech och bis an de Schaf. Lo hu mer jo Plaz. Iergendwann huelen ech se erëm raus, keng Ahnung. Mol kucken, wat mer domat genau man. Sou, Nook-Portal. Mir wëlle gären e Meilenticket. Ech ginn awer nach eng Kéier kuerz bei den Nook. Ech probéieren dat mam Haus eng Kéier aus. Eigenheimberatung. Ech will renovieren. Wat heescht dat dann? Für 5000 Challenges können wir das Äußere deines Hauses anpassen. Mee wat heescht dat? Mach mol einfach. Dann zeige ich dir unseren Katalog und du suchst dir aus. Ah, okay, do kann een dann awer nach wielen. Oh, dat ass cool gemat mam Modell Tag Nacht. Okay, hei kënne mer also endlech eisen Daach an eis Bréifkëscht änneren, déi mer iwwerall histelle kënnen. Okay, de Katalog ass lo. Ah dach, do ass jo nach vill méi. Okay. Jo, an wat d'Haus méi grouss gëtt, wat een natierlech och d'Fassad an d'Dier an alles ännere kann. Am Fong esou eent géif mer scho gefalen. Éierlech gesot ass dat sou eent wéi ech och, sou wéi mir och heiheem hunn als Bréifkëscht. Wäiss. Oder donkelbrong. Ech maan et mol wäiss. Ech huele mol wäiss. Vorhänge? Ech wollt dat elo grad testen. Soubal e Vorhang zou ass, ass e Vorhang do, ne? Oder wéi muss ech dat verstoen? Déi kann een iergendwéi op an zou man. Wéi genau weess ech och net. Muss am ganzen Haus d'Vorhänge zou waren, well déi eng Fënster bleift jo op. Kann ech d'Haus och dréinen? Nee. An da kënne mer d'Hausdaach änneren an hei kann ech Äech se all weisen eng Kéier wéi dat ausgesäit. Och an der Nuecht. Dat heescht denken ech do knuppen ech mäi rosat Hausdaach drop. An da gesäit dat schonn zimmlech gemittlech aus, I guess. So. Jo, fir 5000 Sterne ist dat ass okay. Wéi gesot, spéider ka mer halt nach vill méi änneren. Äh, bei Infrastruktur wollt ech just nach eppes kucken. Kann ech do nach ëmmer eppes... Ah, do kann een, okay, do kann een déi Bréck, déi elo gebaut gëtt, eng Kéier ofsoen. Mee et kann een awer och näischt Weiteres elo méi maachen. Okay. Grundstückverkauf huet sech och erleedegt. Anscheinend schwätzt een net méi dovun. Heescht, de Moment hu mer de Maximum beim Tom Nook erleedegt. Elo spillt d'Zäit nees eng Roll. Dat heescht, mir gi lo vamos op déi Insel. Hunn ech alles derbäi wat ech bréicht? Angel, Kescher, Schëpp ass eng normal, nee eng Wackelschaufel, dat ass awer och ok. Ja, ech denke mer hunn alles. Schaarf Aaxt hunn ech lo och net derbäi, mee kënne mer eis jo dohanne craften, hoffentlech. Bon, kucke mer mol einfach, loosse mer eis iwwerraschen, wat mer kréien. Endstatioun vun dësem Part. Ich möchte fliegen. Mein Ticket nutzen. Auf geht's. Moien Tarantelinsel, let's go! Ah, salut Rayon! Äh, jo, mol kucken, hoffe mer mol. Nee, ass keng ginn. Mee et geet eis haut ëm de Bierger, de Bewunner. Ech wëll e coole Bewunner fir mäin éischt Haus, wat ech nees baue konnt. An ass se ganz uewen? Wou ass d'Lagerfeuer? Bon, mir begéinen wahrscheinlech wann een do ass. Mee alleng wéinst dem Onkraut ass et cool heihinner ze kommen, well do hu mer och nach eng Challenge, déi mer musse maachen. An da sammele mer mol alles an, wat mer sou fannen. Do komme mer net laanscht. Ei, ei, ei. Do ass dann e Bewunner. Oh Gott, wat ass dat do? Okay, dat sinn déi komesch Huesen, wou ech scho sot. Déi sinn net sou wéi den Os, mee bëssen anescht. An sorry, mee nee. Nee, einfach nee. Safe net. Bleif wech vu menger Stad, Mann. Ach nee, also wierklech nee. Ja, décke Rip. Mee bon, wat wëlls de man? Schon 3 mol Pech gehat. Mee wéi gesot, d'Sich geet weiter. Spéitstens dann, wa mer d'Amiibo-Kaarten hunn, da kréie mer schonn déi richteg an d'Stad. D'Hundkraut gönnen ech mer awer. Dat geet alles mat. Och d'Stenguewe looten ech nach, keng Angscht. Wee juste, ma Jo, d'Sophie souwisou, dann den Julian, dann e Bär, esou e grousse Bär. An dann de Roland wär natierlech ultra gäil, also esou Pinguin. Wee gëtt et nach, déi mega cool am Fong sinn? D'Coco ass och net schlecht. Dat ass sou eng Kokosnoss, och an deem Genre. Maika ass witzeg, obwuel ech keng Ahnung d'Gefill hunn dass d'Maika, Marika pardon, net Maika, Marika. Net méi present ass. Kann awer sinn, dass et nach eng Kéier zréckkënnt. Ech hat et op Wild World déi éischt Kéier an och op New Leaf, also vläicht wäert et warscheinlech och hei erëm derbäi sinn. Mee mir hunn halt d'Knuspi schonn, dat kënnt scho staark op de Charakter vum Marika raus. D'Marika hat just nach e bësse méi Temperament. Jo, dat si sou e bëssen déi Bierger, déi ech ustreben. A dann vu den neie muss ech mol kucken, wat et nach sou gëtt. Ech weess jo lo net, grad bei New Leaf hat ech lo net sou vill vun deenen neie Rassen. Bei den Hamstere weess ech halt och net, wat et do gëtt. Muss een alles kucken, testen. A wéi gesot, am schlëmmste Fall ginn se halt heem geschéckt. Wann se mer awer net gefale sollten. So, ähm, déi Pfirsiche brauche mer. Mir hunn, mengen ech, 4 Steng hei ze looten, oder 5. Ja, 5. Dann erstmal e bësse méi Pfirsiche, sou. An da gi mer erëm erop. Geet meng Wackelachs wahrscheinlech och schon nees futti. Well immens gutt Qualitéit an esou. Mee bon, soubal ech en Eisestéck fannen, maan ech aus der Wackelachs eng normal Schëpp. Géi wech, ech wëll net mat dir schwätzen, okay? Merci. Ah, ja, da kréie mer wahrscheinlech lo net méi alles raus. Ja, leider net. Ass awer och egal. Ausser mir kënnen eis Wackelachs bauen. Äh, eis normal, ähm, ach, net Wackelachs, eis normal Schëpp. So, Pfirsich mampfen. Zack. So, da bauen wir eis schéi Schëpp. Ja, an dann äh, d'Wëllef sinn och cool. D'Lupa, äh, dann den Wolfgang an den Lupo. Déi hätt ech och Bock. Tulpe kann een och verkafen, huele mer och mat. Sou. Jo, kréie mer erëm e bëssen Eisen opgefëllt, ass ok. Wär net schlecht, wa mer och nach e Goldstéck géife fannen. Da wär d'Insel e gudde Plus gewiescht. Grad well mer halt déi ganz Stella-Zeenen wëlle bastelen, brauche mer halt och ëmmer vill Gold. Déi ganz Horoskoper sinn halt mat heavy Gold beschmückt. An et wär scho cool, wa mer dat vervollstännege kéinten. Nee, komm lo net heihin, ech wëll net mat der schwätzen. Bleif wech vu mer. Also eemol schwätze geet, mee zweemol dann soen se halt direkt, oh jo, ech kommen. Dat wëlle mer definitiv net. Sou, dat wor et fir haut. Ech denken mir si fäerdeg. Ech soe Merci fir d'Nokucken, ech soe Merci fir erakucken. Ech loote lo nach e bëssen déi Planzen hei, fueren zeréck, verkafe meng Stuff. Vill geschitt jo op menger Insel elo och net méi. Mir sammele Sue fir déi Bréck do bei de Musée ze bauen. Nee, dat wollt ech net man. Sammel dach einfach déi Déngen an. Merci. An jo, da kucke mer mol. Ob mer demnächst dann e Bierger fannen. Ech sichen och privat lo nach no Bierger. Wéi gesot, ech hoffen, dass ech déi richteg mol eng Kéier fannen. Wann ech ee fonnt hunn, soen ech iech souwisou Bescheed. An dir gesitt jo spéitstens, wann en aplënnert, ween et dann ass. Möglicherweis hatt hei. Nee. Nee, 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 nee. Safe net. Jo, an dann gi mer op d'Sich nach no deem leschte Fossil, ne? Dat muss jo och nach iergendwann geschéien. Mee schéint selten ze sinn, well keen et bis elo, also ech hat nëmmen een an der Community hei, deen et halt hat, mee do war et och ganz schnell erëm fort. Jo, also wierklech de Big Sad. So, dat passt alles an eis Täsch. Déi hat keng Angscht, mir hu jo nach déi domm Tulp do opgeraf. Déi planze mer natierlech erëm zréck, déi huele mer net mat. Bréngt eis jo esou näischt. Pfirsiche kéint ech lo och nach looten. Wéi vill Plaz hu mer nach? Jo, fir 9 Pfirsiche ass nach Spot. Dann huel se mat. Gutt, ech loossen iech hei raus. Ech soe Merci fir d'Nokucken, Merci fir d'Rakucken. Ech hoffen, dir hat äre Spaass. Maacht iech och Gedanken, wéi mer weider an eiser Stad bauen. An da loosst et mech déi nächst Kéier, wa mer erëm live ginn, wëssen. Ka sinn, dass dës Woch och nach en spezielle Video kënnt. Do muss ech awer nach kucken, wéi ech dat genau man. Jo, sou merci fir d'Nokucken an ciao.